Marang AC की MLA सी थोंगाम संती ने लोग की रेस्पॉन्ड अदुबु कोइना तासिंगना थगत नगाई ओइबा फममनी अतोपा केंद्र सिंह की संगंगर वो मतमदा कोई ऑनरेबल MLA ना याम हेना मंजिन थाय हने कोइना लोगजै मरमदी इरांग असिदसु खुदिंग मक्ता रेस्पॉन्ड तौबा मियाम याई फनबई होनबदा हवाई हचांग कथोग लेबा मियाम याई फरगा हराउजबा मियाम की नुगाइरगा हराउजबा अदुगुम मिसा अमनी मसागी वखल दा मसाई ओइजबा कया थादोगा मियाम याई फनब होनरिबा मिसा अमबु कनागुम्बगी थौनिसिंग मानबा थौंग खरदा कछु लेतबा वखफम खरदगी ngarangdi inmate singna thohal dawrakiba illegal oiba wafam kaya do ta sinana tabade yam nuaijade madugumba thawdok wathok adugi mohutta aikoina manipur sida huji oire film sidagi ingna chingna leina nangba shanti handal le khona matamba karamna oirakadagi habigi wakhalon dei koi changchil hobuna hena pagadaba matam masida nakanda ona taina ba lambi amorom da sakhi da boi mawong manba thawong ama tawrak pai ba se kokta da leiba praja moina moirang kendri praja moina tasingna na yamna nuai jabo da phawi praja khuding mak da leiri se leitala ra mai mam sufam nompham khadana safam thongpham khadana awa ba gi masak oida leiriba tanja sida kari gumba ama thawong manba mawong ama din salage khoina matu gumba tawrak pa hai ba se ta haida ba Haning da ba haida ba thawdok amani aikoi ba sembiri ba mapuna su yaroi da ba adugumba pasak amani amadu da gi koi na thairaga karam tawraga aikoi hanti hanjalaka da ge santi hanjalaga koi gi leiriba sai sai gi mafam da yum kai saraga leina na ba gi wakhalol dai koi punna changchan mina ba gi mohta ona taina ba man ma thawonga ma changchan lak pai ba se changhan changchan han de aduna maram morga makha ta na su ta sinena thoki ba daw thokre thoki ba sing do kauthok naraga makha taba punsi marendal koi amato oiba yo wakhalon no changchalaga santi lagna bo khona matamda sarkar asibu sogat piba amasong honorable bu sogat piraga leiriba investing na su wakhan khanda biraga amato oiba wakhalolo mada changchan nabagi wakhalolo do ngasigi press media mamangda koktai pajam sungmerang ke dei pajam moina request of yari mayam da pawjele si pijari